Tangnga'-tangnga' Daud. Kumua mindara tu kalena, sia mindara tu rapunna dio olona Puang Matua. Anna ma'din untarima dandi dio mai Puang Matua. Iamoto nalan pa'basanta nina dikua umpokadai kumua iatu Datu Daud, iato narangi tumba susitu pa'kamaseanna Puang lako kalena sia lako tarukna, nakua Sura' Madatu umpokadai, malemi tama tu Datu Daud, anna unno'ko' dio olona Puang, anna ma'kada nakua, O Puangku Puang, mindara te taummi, sia mindara tu to lan banuangku, anna bara' Puang sae inde te? Iatonna dipokadan Daud kumua la susimoto tu a'ganna la ma'parenta sae lako la nasitura-turananni lan bati'na, ungkaka'-kaka'mi kalena tu Daud dio olona Puang Matua. Mindara te Puang? Ini sebuah sikap yang mau menandakan kepada kita sebuah pernyataan Daud yang tahu diri di hadapan Tuhan. Untandai kalena tu Daud, tu Datu Daud, namuiraka na datu, namo te diona kasugiranna, denmo kuasa lan limanna, apa tontong bang mai kutana kumua, mindara te Puang? Sebuah sikap rendah hati yang diperlihatkan Daud di hadapan Tuhan. Dikatakan dalam bahasa Indonesia, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah? Dan siapakah keluargaku sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Tuhan Allah. Sebab itu Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini dalam masa yang masih jauh dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah." Sebuah pengakuan yang tulus. Sekalipun Daud sudah diberi banyak hal, tetapi dia tetap rendah hati di hadapan Tuhannya, menggumuli semua itu, apa maksud Tuhan dengan keberadaan keluarganya. Umbai den duka sia biasa tang nannung-nannung lan katuoanta susi to, kumua ma'apari Puang kususi te. Biasa manna mekutana lako kaleku, ko matumba tu kudadi pandita. Padahal iana ditiro-tiro tu masalah te anang sitende'na. Tae' bang la napobannang aju. Pokokna dibasa tu Sura' Madatu dikua umpokadai kumua, bagaimanapun sebobroknya orang, kalau Tuhan mau pakai, Dia pakai. Sebuah keluarga kalau dia, tonna iatu lan katuoanta, satu hal yang perlu kita selalu mau lakukan itu adalah merenung, tania menghayal. Unnannung-nannungi sule, untangnga'-tangnga'i sule. Tumba susi tu pa'kaboro'na Puang lako kaleta, lako bati'ta, sia lan tongkonanta. Iamoto na ianna den lan aluk kasaranian, ianna den pakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua, battuananna umpoleleanni tu diona passakkena Puang lako kaleta. Ianna den ma'kurre sumanga' susitu tu pagau' totemo te, battuananna untandaiki' kaleta dio olona Puang Matua, iamoto nadisorongan langngan Puang Matua napassakkei anna mendadi pemala' dio tengayo mala'bi'na. Na lan kita Toraya, ianna den keluarga besar bersepakat untuk membangun sebuah rumah, membangun sebuah tongkonan, lalu menyelesaikannya, lalu bersyukur bersama-sama. Biasa kupokada, kumua misa' keajaiban to. Misa' tanda kalle-kallean napogau' Puang lako kaleta. Sebuah hal yang ajaib kalau sebuah rumpun keluarga boleh duduk bersepakat bersama-sama, lalu memulai pembangunan rumah tongkonan, lalu selesai dengan baik, lalu disyukuri. Kua misa' keajaiban, saba' buda endaranna to namale dipogau' tu jona mangrara. Tantu iato na dipamulai sipa'kada melo keluarga. Marea kamu to na ajaibmo. Ianna den ma'rapat keluarga, ma'kombong lan keluarga. Jolo pira-pira inan mitomore diperangi duka. Saba' den duka itu tau, ia omi karismanna tumore, talentana. Biasa ke pemilihan majelis gereja, nakua, "Da' bang mampilina penatua deken Pak Pendeta, ale bang misalnya, kumatun, nakua, te apa inde? Bukan apa, napa ya tu?" Nakua, "Da' bang, aku sengkalu, da' bang, kami bisa siang more." Nakua, "Iyo, pokoknya bang, mentua, kita dipilih, kami nako more." Barang duka tumore lalu gereja ni. Saba' kiperangi duka, kianna aku ma'khotbah na den to more, ianna pempisa more, pasti nakua amin. Paena sipendua, sipentallu mo langngan nakua mo to, agi-agi mo. Wana sipelima mo to saki mo to. Parallu mani passambayangan. Jadi, mengambil kata sepakat dalam perencanaan itu karya Tuhan yang luar biasa. Diparandukmi pale to, digaraga, sipa'kada melo tau. Padami palambi'na te mai to ma'tongkonan, padami nabaa, padami dipake. Te oki to sikoto bungae, te bangi kua pompatang to namimbangki. Pabelanna naruangki rara buku siaran kapatonganan kumua iatu mintu' tau rapunnaki Puang Matua. Siangga, sitaratte, siangkar. Mangka to direncanami tu jona pengucapan syukur. Iamo to ianna den ma'kurre sumanga' susite kukua biasa umpokadai. Dinii umpoleleananni. Tumba susi tu pa'kaboro'na Puang lako kita sola nasang. Iatu tongkonan, iatonna dolo-dolona tu kuissanna umpokatabe'. Dini mintu' ra'ta apa la dipogau'. Denni tau sisala-sala tindo, sipa'kada do tongkonan, tae' namale ma'musik. Denni te mai apa disala-salai, sipa'kada to do tongkonan. Tae' nasikiring lalu HP ku, iatu ambe'na inde susi bang kamu tomi. Iatu nene'na ia bang napokada tinde, tae' nasikiring lalu WA. Tapi sipa'kada, sipa'dukko melo. Ada orang yang mau menikah, lalu dibuat di tongkonan, semua keluarga turut. Battuananna iatu la dipomelona, iatu tongkonan digaraga, la dinin tannun kameloan, dinin tannun karapasan, dikua tarapa' lan pa'rapuan, tarapa' lan lu tondok, anna passakkena Puang lolong tama tongkonan, lolong tama te tondok. Iamoto nakua duka pemazmur, maka dalam Mazmur 133, biasa bang nene' tabasa te, tarangi, tapollianni. Kumua tiromi tang pada maelona sia mala'bi'na ke unnokoi sangina tu to sangka' tarang lolo. Iatu iana to sangtindi minna' ballo dipoboka', tu lolong lako danggo'mi, danggo' iamotu danggo'na Harun, ditantang sae rokko pollo' bayu lamba'na. Sangtinti to ambun dao mai Hermon, tunda moi mintu' buntunna Sion, belanna inde to nanii Puang umpasonglo'i tu rongko', iamotu katuoan tontong sae lako. Kutole biasa umpokadai, kumua iatu kita Toraya ianna den apa dipogau'. Iatu dianga'na rapa'. Ianna lan kasaranian dikua damai sejahtera. Pokokna la sule lako kita sola nasang te kumua, inang susi siapa raka to tu lan katuoanta totemo te kumua ianna den apa dipogau' dikua taden rapa' sola nasang. Saba' iatu nilai tertinggi takejar. Selaku orang Toraja iamotu dikua rapa'. La maule lan to dikua na den rapa'. Lan denni apa dipogau' dikua tapogau'i lan karapasan, napasonglo'i Puang tu jona rongko' sia passakke. Iamoto, lako kita sola nasang, lan te kaparannuanta, kurrean sumanga'ta, tapalulake Puang tu mintu' apa dianga'na. Dikua den upa' na lan te mai tongkonan, tontong bang bu'tu simisa'-misa' tu jona arrang. La mendadi arrang lan tongkonan, lan pa'rapuan, sia lan tondok. Anta tontong rapa' sola nasang, napobangunni tu tondok, naporapa'i to buda. Anna tontong sanganna Puang dipudi sia dipakala'bi'. Maikomi sola nasang tontongkomi umpamisa' pa'inan, umpamisa' pa'tangngaran. Buda bang tantanganna, pala berjuangki'. Matumbai, saba' nakua Sura' Madatu, ianna unno'ko' melo te mai tau, rapa' melo, sipa'kada melo. Iatu rongko' sia passakke la napa'parentan Puang male lako. Oh, kita bang mentiri to sibalikna. Ianna den bang marussa' jo, den bang kadakena ditangnga' jo, mambela tu rongko' sia kamauparan. Melo ia, lan mai kadanna Puang susitu Daud ma'kada nina, napalaku langngan Puang passakkena Puang. Namuiraka namale mangka didandi, tae'pa nadadi, pa napatonganmo Daud, kumua inang tala den sia la ten dadinna to lako kalena sia lako mintu' bati'na. Iamoto, iatu passambayangta langngan Puang Matua lan te kurrean sumanga'ta, la takua susi Daud tu kadanna. Totemo mipamasakkemira te tongkonanna taummi, kumua anna manda' dio olomi tontong sae lakona. Belanna Kamumora, o Puangku Puang, tu mangka ma'kada, na tete dio pa'pamasakkemi, iate tongkonanna taummi la masakke tontong sae lakona. Amin. Amin. Passakkena Puang tontong payan lako kita sola nasang. Inopa, na iatu kaparannuanta lan te allo totemo. Sia lan mintu' apa lako. Tontong naparelluangki', napaterangki' lalan Puang Matua, la tapomelona, la taporapa'na sola nasang. Maikomi ta massambayang, susitu passambayang mangka napa'pangadaran Puang Yesu lako anak gurunna. tiro suruga. Ta tantang ma'kada susite. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna dikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da Mirorangkanni diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandangkan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Persembahan pujian dari keluarga, dan setelah itu disambung persembahan pujian dari Dasawisma. Iya, semua keluarga dengan judul lagu Semua Baik. Persembahan pujian dari Ibu Desa Wisma. Bersyukur untuk segala berkat Tuhan yang boleh kita rasakan. Kita akan menyerahkan persembahan kita, dengarlah firman Tuhan. Tampei tu pemala'mu dio to kapemalaran, mulao sitama siulu'mu dolo. Mumane sule umpemalaranni tu pemala'mu. Tangiara kasugiran kamawatangan ta sattuan. Tangiara. Iyo, tabe' mintu' to ma'rapu ta rampo inde te to barira inde selluk tongkonan ta pana'tai te ma'arri posi'. Iyo, ianna tae' namemungkinkan tama selluk tu keluarga belanna tu ma'rapuangki bisa jio barira. Tetapi di sini saja berdiri. Tama komi, tama bisa na, tama mai. Iyo, tempo, tempo. Iyo, jio barira pira ke tae' mi namemungkinkan tama, kita tertib karena ini masih akta liturgi, masih suasana ibadah. Bunga' kada kukua tabe' lan mai te limbu balana tananan samba'. Siman lan mai te palisu rara'na te inde lando longa sanda pati'na. Nalambi'mo tandan allu'na nadete' kulla' kasidollokanna, la tapalangan sanglao eren, la tapaendek sanglenteke pelalan, alukna bangunan banua sangka'na papadirassa, ma'riri posi' pa'gantianan makaraengna. Siumpu'na lawan ada' ma'tarampak. Susimo ada'na tondok temmo sangka' lan te kale pangleon naranduk bulala rere, natanan tallang sarongre, tontong paria tutuan isung patarana. Kikuami tonna kombongmo kada situru'na to ma'rapu tallang, tonna takko bisarami sabunganna to ma'kaponan ao', la umpabendan lando longa, la umpatunannang salle a'riri. Ullando lalanni to sumpu manarang sau' padang di Lapandan, ullangka pa'taunanni pande paliu sau' padang Malepong Bingka, to nissan nene'na kayun tandai to dolona kalayan. Malemmi to sumpu manarang tama pangngala' tamman, ke'de' to pande paliu tama to kurra manapa', sisariri wase mastaran, sipassan bingkung liwasa, la ullelleng kayu ma'dodo ma' lan tumbang kalayan ma'kundai rara'. Rampo to sumpu manarang tama pangngala' tamman mekutana londong lako datunna kayu. Meosik metintiang kala' lako karaengna pangngala'. Nakua, "Kayu apako?" Mebali kayu naka, "Akumo kayu sendana. Aku kayu ma'rara tau, kalayan ma'lomba tolino. Patorro datuna' lan a'riri posi', paunnisung makaraengna' lan rombe atena bangunan banua." Natole tingga' to sumpu manarang penduan to pande paliu mekutana londong lako karaengna pangngala'. Nakanaiko, "Kayu apa sangammu?" Naka, "Akumo kayu nangka', aku kayu ma'lite bumbungan, aku kalayan ma'lomba pangandu. La mupatorro datu dukana' lan a'riri posi', la muponnisung makaraengna' lan rombe atena bangunan banua. Kutulak to sanda rangka'na langngan tangngana sondong. Kulangda' to pantan tarunona langngan tiku tambenna tananan samba'. Denna upa' namakamban to ma'rapu tallang, angga to kombong kumararak dao mai te tongkonan." Dipabendanmi te kayu nangka', dipatunannangmi te kalayan ma'lite bumbungan, te inde kayu ma'lomba pangandu. Apa tang la disangamoko kayu nangka', tang la digente'moko kayu ma'lite bumbungan. La disangamoko a'riri posi', la disangamoko anak dara makaraengna tongkonan Solo', torro datu lan te limbu balana tananan samba', unnisung makaraeng lan palisu rara'na te tongkonan, mutulak to sanda rangka'na langngan tangngana sondong, mulangda' to pantan tarunona langngan tiku tambenna mananga banua. Te inde a'riri posi', sangkinanna indo' tedong. Pentoresanna Pinamile, tedong tang mate anakna, tang messala turiangna, to bangoi sappeoi, tilende'oi, tikadangoi, iapi nadiala anakna dipalele turiangna, ke bendan ia ada'na kalambunan allo, ke tunanna sangka' kabotoan kulla'. Te inde a'riri posi' pentoresanna tedong, sangkinanna karambau tedong tang mate anakna, tang messala turiangna, iapi nadiala anakna dipalele turiangna, bendanpi bongana gau', tunannang salekona pananda bisara, susi te ma'allo totemo te kulla' to marassan merok tungkasanganna. Tedong tang mate anakna, tang messala turiangna, pangandu'na ponno lampa bumbunganna, lempan busso, tang napura pia ro'son, bokko' umpakamangkai. Kurre, kurre, kurre sumanga'na paraya sanda, la ma'belo pusukmo a'riri posi', la ma'bembeng daun nindukmo te anak dara makaraeng. Tabe' lako Petoi Aluk sola diatangki nene' Nanti, tabe' ke Ibu Pendeta sola Pak Pendeta na nene' Nanti. Oke, mari dengan Bapak dan Nenek. Perwakilan keluarga, tidak apa-apa dipegang. Tabe' itu pori to khusus. To. Pori itu Pak. Ya, teme, teme, apa? Ya, apa? Bisa pakai pori itu, Om Susu. Tujuan itu. To. Itu pori yang di sini, di sini, di sini, yang ini. Oh, oke nih. Oke, jangan lupa bisa. Oh. Iyo, marassan ma'belo pusuk, dada' ma'belo te anak dara. Ia te mintu' patongkon lan te tongkonan, ia manna te anak dara, ia manna te tulak, ia manna te a'riri posi' tu diba'na-ba'na dipasenga'-senga', bendan malolo, la susi dukaki' lan pa'rapuan to, la bendan malolo misa' ari te a'riri lan diba'na-ba'na. La bendan titanan ambe'ki' tu ambe', la bendan titanan indo'ki' tu indo'. Susi duka kita to umpatongan Puang tallu sangbua bannang tu tirindu batu patoko. Tae' senga', tae' duanna lalan tama bambana suruga, misa'ri Puang Yesu tapolalan, pela'bak tapolambanan. Lan manna Puang Yesu katuoan sia kasalamaran. Amin raka sola nasang? Amin. Tabe' tapada sule malako galampang tu tanai ma'dokko, belanna masih konteks ibadah. Ini mau makan. Terus. Ini ada kau. Apa gadis? Gadis, gadis Ella. Yang mana nenek? Yang mana nenek? Kayak seumur dia. Oh, jelas, BST. Tiga gadis. Weh, makan tiku. Maka mau sampai situ kan? Tiga gadis dari timur.